Prynhawn dydd Iau, prynhawn y Pencampwriaethau. Pencampwriaeth y Merlod Cymreig Teip Cob i ni'n edrych arno fe nawr. Pencampwriaeth Gwrywaidd, Rob, yr meirch ebolion a'r adferch yn mynd ochr yn ochr ei gilydd. Ie, dyna hi, ie. A ni just wedi gweld, wel, ni wedi gweld yn gyfarwydd ar march gorau o'r adran, Fronath Moriarty, tu flaen i ni. A mae un dyn bach arall, mae yna geffil bach di arall yn y pellter. Hwna yw Glebdale Deja Vu. Fe oedd yn Pencampwr yr cyffle ifanc. Ar ôl ennill dosbarth ebol 2 blwyddyn fi'n credu oedd ond dim ond y ddoi sydd yn cystadlu, a maen nhw'n agos. Edrych ar y ddoi nhw, ti'n ffili gweld, ti'n ffili... Mae bron y bod wedi gwneud yn anodd iddi hunan yn dwe. Odi. Ond eto, tymod, maen nhw'n bar. A diwedd barnu, popeth mae fe wedi barnu, bob parch iddo fe. Mae wedi benni lan a 2 geffil sydd yn batrwn Cymraeg, ond a rhywbeth sydd yn iligad i. Mae'n driw mewn ffordd yn dweud hyn o'r moyn, a mae wedi cadw ato fe. Odi. Lle mae Brian Foster, y beirniad, yn y llwyd fyny yn y canol, wedi cael sgwrs gyda'r stiwardiad. Geiff ei olwg bach arall nawr i weld pa un o'r rhain fydd yn cael ei goroni fel y gwryw gorau yn yr adranec. A mae'r ddoi mynd i'r cornel, i ni gael drot, i ni gael gweld nhw at y drot o. Achos mae'r symudiad yn rhan o'r llun cyfan yn ogystal â'r cydymffurfiad. A di wir, Fronath Moriarty, teulu Joneses, brydfa Fronarth wrth gwrs, Fronath Robin, y tad, ac allan o Menai Cadence. Robin wedi bod yn brif bencampwr o'r adran. A wrth ennill hwn, y goron bach hyn, bydd ceffil bach hyn, Moriarty, yn un cam yn agosach i wneud beth nath i dad. Ond dyma Freddie Deacon, yr gŵr ifanc enwog trwy'r wythnos hyn yn arwen i Jill a Kitty Williams. A mae fel sy'n Freddie yn dod ar yw hyd a lledrith i hunan. Mae gyda ta pa geffil mae yn arwen, achos mae wedi dod yn fuddugol cymaint o weithiau yn ystod yr wythnos. Ond dyw e ddim gyd y bwyd i Freddie, y ceffil sy'n bwysig fan hyn, Glebdale Deja Vu. Ti'n mynd i fentro dewis ni? O, 4 gwaith fi'n credu, mae hwnna'n pwysio i tyma bach yn dyw e. Ond fe na fi. Dyfanne, menter garach. Fi'n mynd i fynd am Freddie yn y ligad i, mae nhw ddoi a nifel arbennig. Anodd dewis, ond mae'r ceffil ifanc yn disgwyl tyma bach yn fwy ffres i'n ligad i. O ran y symudiad? Ie, tyma bach. Felly fy'r symudiad sydd wedi mynd â fe mwy na fel mae'n edrych? Ie, gallai ti weid ni, ie. Achos bod y ddoi mor agos. Mae fe'n disgwyl ar y diwrnod, mae dangos, dosbarth dangos ceffil yw e, mae rhaid bod y ceffil yn disgwyl mor dda gallu fe fod ar y diwrnod. A dim ond yn farni, ond mae'r ceffil Bodilys, Glebdale Deja Vu, yn dal na ligad i heddi. Ond eto, ar ôl gweud ni, Fronarth Moriarty, mae hwnna'n disgwyl yn pictiwr anodd penderfynu rhwng y ddoi. A ti? Beth nile ti gwed? Ti'n mo be, wedi dechrau heb weid dim, a wy'n mynd i gario ymlaen. A pyd o gweud dim. Wel. Ni'n mynd i gadw yr arbenigwr, dyma'n Rob, wyt ti'n mynd i gael yn gywir am y 4ydd tro? Dim ond un bardd sy'n bwysig, a dyma'r dyn sydd yn bwysig ar y bar yna. Mae nhw wedi dewis. Freddie yn y cefndir. Ti'n gallu gweud lot wrth y steward. Wy'n credu falle bod y march Fronarth wedi cael e. Wyt ti? Wy'n enjoyo watcho'r steward. Yn trio bod... Wel, maen nhw yn bod yn gynnil war y teg. Ie, wedyn ni. Mae'n anodd penderfynu rhwng y ddoi nhw. Mae'n gweithio'n galed i sydd diwedd y dangoswyr, mae'n dyn nhw. Ie. A'r march sydd wedi cael hefyd i brydfa Fronarth. Ydy, mae hwnna'n deg. Ydy. Mae hwnna yn deg. Oedd hi'n agos iawn fel dosbarth. Agos wir i benderfynu rhwng y ddoi yn. So ie, dyna fe. Yr gwryw gorau ar y maes y flwyddyn hyn yw Fronath Moriarty i brydfa Fronarth, ac wrth gwrs yn agos iawn yn is Pencampwr wedyn ni yw Glebdale Deja Vu, y gorau o'r adranc ifanc y ddoi.
A mae rhaid ni gofio, mae cyrraedd fan hyn yn dipyn o gamp, achos mae eisiau bod chi wedi ennill sawl gwaith I gyrraedd fan hyn. Ie, mae wedi bod 2 ddwrnod o gysadru, ynddo fi? Odi. Odi. Felly mae cil Pencampwr yn ddigon teidi. Odi. Ond beth sy'n plesio fi, mae Mr Foster wedi benni lan. Heb lawer lliw, maen nhw'n batrwn, mae'r ddoi nhw yn agos sydd ei gilydd. Gallen nhw fod yn perthyn mewn ffordd, ti'n gwybod. Pob parch iddo fe, fi'n gobeithio bod e'n bles ar ei benderfyniad a beth mae wedi dewis. Fi'n siŵr bydd e, anodd ddim fod wedi ni. And also huge congratulations to the reserve male champion, who is the section's youngster champion from Tuesday, and this is the 3-year-old colt, number 639, Gleedale Deja Vu, property of C.A. Bottley and shown by W. Deacon. So, put your hands together, ladies and gentlemen, for the male champion in section C, Royal Welsh 2024, Dyma beth mynd I olygu I ennill gwobr ardderchog fan hyn yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Pencampwriaeth y Merlod Cymreig i'r gwrywod. Mae chi Fronath Moriarty i'r teulu Jones a Dafydd Jones yn arwen. and shown by W. Deacon. So, llawn gyda mawr iawn.